dauh gorngv not forgotten oc, maiv la'kuqv. Mbuo maaic Ging-Sou yiem Lugaa Sou 13 zaang 10 yiemc lorz 13 yiemc. The book of Luke chapter 13, verse 10 to 13 oc, ninh mbuox mbuo gorngv, Maaih norm Dingh Gong Hnoi, Yesu yiem norm wuic dorngh njaaux mienh. Yiem wuov maaih dauh m'sieqv dorn maaih mienv yiem ninh nyei sin, bun ninh 18 hnyangx baengc, muoqv ninh nyei jaaiv jutv mingh, souv maiv zaqc. Yesu buatc ziouc heuc ninh daaih fatv deix mbuox ninh, Nyaam aah! Meih nyei baengc longx dangx gorn aqv. Yesu dorh buoz maan jienv ninh, ninh ziouc liemh zeih souv zaqc daaih yaac ceng Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc taux yiemc Ging-Sou, Ging-Sou naaiv oc, ninh mbuox mbuo oc, buatc taux naaiv, mv dauh m'sieqv dorn ninh butv baengc, mienv muoqv ninh butv baengc, zoux ninh butv baengc zoux ninh maengc kouv duqv 18 hnyangx nor oc. Ninh jaaiv jutv mingh oc, zoux hnyouv yaac aqc, maiv souv zaqc zoux hnyouv yaac aqc, ninh maengc kouv oc, ninh maengc kouv. Bun ninh nyei maengc kouv duqv 18 hnyangx aqv. Mv baac Ziouv Yesu, ninh duqv buatc Ziouv Yesu, ninh haiz Ziouv Yesu, ninh mingh synagogue oc, mingh leiz-baaix dorngh naaiv. Ziouv Yesu zueiz jienv norm dorngx njaaux mienh naaiv. Ninh mingh taux naaic, ninh muangx Ziouv Tin-Hungh, ninh mingh lorz Ziouv Tin-Hungh. Bun nyei Ziouv Yesu buatc ninh, ninh nyei maengc zuqc tiuv nzengc mi'aqv. Ninh nyei maengc zuqc longx nzengc mi'aqv oc, longx nzengc mi'aqv. Ninh mv zuqc kouv aqv, mv zuqc nyaiv aqv oc, mv zuqc mienv daaih hoic ninh nyei maengc aqv oc, bun ninh nyei baengc longx nzengc mi'aqv oc. Ih hnoi mbuo mangc taux oc, mv deix mbuo yiemc Ging-Sou naaiv, mangc taux mv dauh sieqv dorn nyei maengc naaiv oc, mangc taux gorngv mbuo Ziouv Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo, hnangv ninh maiv la'kuqv mv dauh sieqv dorn oc, yiem ninh maengc naaiv. Yie hnamv daaih mbuo nyei maengc oc, do you ever feel unnoticed by God oc? Jouh aac naaiv, yie hnamv daaih mbuo duqv haiz fai mbuo duqv maaih ziangh hoc yiem mbuo maengc mbuo nyei hnyouv mbuo duqv hnamv taux gaax, mbuo nyei Tin-Hungh zungv mv buatc mbuo fai? Mv jangx taux mbuo fai oc? Mbuo zungv hnamv taux deix jauv yiem mbuo nyei hnyouv fai oc? Mbuo zungv haiz gorngv, ov, Tin-Hungh naaic ninh zungv mv care about mbuo, ninh zungv mv สนใจ mbuo, ninh gunv taux mbuo oc. Zungv gunv taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei baengc fai ni, mbuo buangh zuqc ndongc naaiv kouv fai ni, hnangv dauh sieqv dorn za'gengh baengc zungv gauh lauh daaih naaiv fai ni oc, mbuo zungv hiuv. Fai mbuo buangh nyei ga'naanh fai kouv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo hmuangv doic fai ni, mbuo zoux nyei maengc, mbuo yiem mbuo nyei maengc zoux saeng-eix fai ni, oix zoux nyungc fai ni, mbuo zungv kouv ndongc naaiv lauh. Mbuo zungv haiz Ziouv Tin-Hungh zungv jangx mv buatc mbuo nor, zungv jangx mv hiuv duqv mbuo nor, zungv la'kuqv mbuo nor, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haaix dauh duqv haiz deix jauv yiem mbuo maengc fai? Mbuo duqv feel naaiv yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo duqv buangh deix jauv yiem mbuo nyei maengc fai? Yiem mbuo nyei sienx fim nyei fai oc? Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh, yie ganh yaac fih hnangv nyei duqv buangh jiex deix jauv. Dongh mbuo buangh zuqc kouv ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc mau ziangh hoc yiem mbuo maengc, dongh mbuo buangh zuqc sienx fim mau ziangh hoc, dongh mbuo caux Ziouv Tin-Hungh naaiv, yie duqv buangh jiex deix hnangv daaih mbuo haaix dauh duqv buangh jiex. Maaih norm ziangh hoc mbuo buangh nyei jauv fih hnangv, mv baac hnangv daaih mbuo duqv buangh nyei. Mbuo duqv haiz gorngv, ov, Tin-Hungh zungv oc la'kuqv mbuo mi'aqv. Mbuo zuqc hnyouv zuqc buangh deix jauv naaiv. Tin-Hungh zuqc hnyouv zuqc bun mbuo buangh deix jauv ndongc naaiv nyei kouv oc. Mbuo duqv zipv ninh zoux nyei Ziouv mi'aqv. Mbuo yaac zuqc hnyouv zuqc daaih diev kouv zuqc hnyouv oc. Mbuo duqv buangh yiem mbuo nyei maengc naaiv, we face so many obstacles in our life, so many problems and difficulty in our life oc. Mv baac we wonder where God is. God, where are you? Why are you not here to help me oc, to overcome obstacle, the problem in my life, right? Mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv, mv buatc meih mi'aqv. Nyei baengc ndongc naaiv hlo, ndongc naaiv kouv, meih cingx daaih tengx yie zorc nyei baengc zuqc hnyouv oc. Ziouv aah, Ziouv, nyei hmuangv doic ndongc naaiv kouv, gong yaac maiv zoux benx, lorz nyanc lorz hopv yaac kouv, meih yiem haaix? Meih yiem haaix oc? Mbuo heuc taux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Za'gengh mbuo zuqc zanc-zanc zuqc heuc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo buangh deix jauv baac mbuo mv dungx ndortv hnyouv oc. Maaih ziangh hoc mbuo daaih taux naaiv jiu-baang, mbuo maaih jiu-baang mienh camv zueiz jienv naaiv jiu-baang fai ni, mbuo mingh koi wuic norm dorngx fai ni, mingh Christmas fai ni, maaih mienh camv ziex baeqv ziex baeqv mienh nyei zueiz jienv wuov ceng Tin-Hungh oc, ceng Tin-Hungh, ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Yesu. Mv baac mbuo zueiz jienv wuov mbuo haiz maaih deix baav ziangh hoc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mingh duqv taux naaic leiz-baaix dorngh ceng Tin-Hungh. Maaih deix ziangh hoc mbuo nyei hnyouv zungv maiv baengh orn, weic zuqc baamh gen nyei jauv naaic nyauv jienv mbuo nyei hnyouv fai ni, baeng zuqc mbuo nyei hnyouv fai ni. Maaih deix baav mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei buonv-sin kouv oc, maaih baengc camv zoux mbuo maiv qaqv fai ni. Mv baac mbuo mingh taux naaic ceng Tin-Hungh, mingh duqv taux leiz-baaix dorngh ceng Tin-Hungh. Mv baac maaih ziangh hoc gorngv, o, mbuo nyei hnamv taux gorngv mbuo naaiv zuiz hlo haic, mbuo samx buangh zuqc mv deix baengc, buangh mv deix jauv oc, Tin-Hungh zungv mv buatc mbuo lorqc. Mangc gaax mbuo nyei jiu-baang doic, ganh deix ninh mbuo hnoi-hnoi mingh zoux leiz-baaix oc, norm-norm tipv mingh zoux leiz-baaix, haaix zanc tengx mienh daux gaux, ninh mbuo zungv gauh maaih sienx fim mbuo. Mbuo naaiv zungv longc maaih sienx fim, Tin-Hungh naaiv buatc taux mbuo. Mbuo haih bieqc hnyouv taux deix jauv, mbuo haih buatc taux deix jauv, bun mbuo duqv yiem taux mbuo nyei hnyouv oc. Mv baac mbuo jangx jienv norm ziangh hoc, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh buatc mbuo nyei oc. Ninh buatc mbuo nyei, ninh haiz mbuo nyei. dongh mbuo nyei hnyouv nyiemv lorz ninh, dongh mbuo nyei sienx fim heuc ninh tengx mbuo, mbuo nyei maengc oc. Ninh duqv mangc ninh m'zing duqv mangc jienv mbuo. Ninh duqv mangc jienv mbuo naaiv norm ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo buangh zuqc jauv. Weic zuqc nyungc, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo. Dongh ninh mv gaengh duqv seix naaiv baamh gen ninh hiuv nzengc mbuo nzengc mi'aqv. Dongh mbuo mv gaengh duqv cuotv seix naaiv baamh gen naaiv oc, mbuo zungv gaengh duqv yiem mbuo nyei maa ga'sie ziangh hoc, ninh ziouc hiuv nzengc mbuo. Ninh hiuv nzengc mbuo naaiv bun mbuo maengc daaih oc, before we born naaiv, God know everything about us oc, before the foundation of the world naaiv, okay, baac mbuo nyei earth naaiv, mbuo Zaangc Diex hiuv nzengc mbuo. Ninh mv la'kuqv mbuo oc. Ninh mv la'kuqv mbuo weic zuqc hnyouv, weic zuqc ninh ginv mbuo daaih. He hand choose us, He hand pick us, He created us with His own hand oc. Ninh zeix mbuo daaih, ninh ginv mbuo daaih ninh ganh nyei buoz. Ninh zeix mbuo daaih ninh benx ninh nyei, okay. Mbuo nyei norm-norm mba'biei yiem mbuo nyei m'nqorngv, nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv norm second oc, naaiv norm hnoi, mbuo hnamv daaih gorngv, o, ninh zungv mv buatc mbuo, ninh zungv mv jangx taux mbuo oc. Mv baac ninh jangx mbuo nyei, ninh buatc mbuo nyei, ninh hiuv nzengc mbuo nyungc-nyungc, dongh mbuo qiemx nyei, dongh mbuo mau nyei, dongh mbuo kouv nyei oc, dongh Saadaan oix daaih hoic mbuo nyei maengc. Kouv hnangv mv dauh m'sieqv dorn aqv. Saadaan oix hoic bun m'sieqv dorn nyei maengc kouv. Mv baac mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh duqv buatc, ninh duqv buatc mv dauh m'sieqv dorn. Mbuo hnamv mangc gaax dongh norm ziangh hoc naaic ninh njaaux nyei naaic, baaix dorngh aqv, yiem norm dorngx naaic, mangc gaax synagogue naaic oc. Mangc gaax mienh camv-camv oc, hiuv duqv mbuo Ziouv Yesu mingh taux norm dorngx maaih ziex cin mienh mingh naaic. Mbuo hnamv ziex cin mienh naaic Ziouv Tin-Hungh hnangv buatc dauh. Aengx especially oc, m'dauh m'sieqv dorn jaav jutv nyei mienh naaic, mienh souv buangv naaic jaav jutv ndoqv jienv ndau naaic, hnangv oc, mbuo Tin-Hungh hnangv buatc ninh, hnangv mangc duqv buatc ninh, right? Mbuo mangc hnangv mbuo hnamv daaih mbuo beiv taux mbuo, mbuo souv jienv mienh camv ziex baeqv mienh oc, nyic faam baeqv mienh nor, mbuo zungv mv buatc dauh mienh maah, jaav jutv dauh naaic maah oc. Mv baac mbuo Tin-Hungh buatc ninh, mbuo Tin-Hungh buatc ninh, buatc ninh maengc kouv lauh aqv. Buatc ninh kouv lauh aqv, Tin-Hungh zuqc bun ninh baengc longx ninh. Tin-Hungh muoqv ninh oc, tengx ninh zorc ninh baengc longx ninh. Maan ninh, ninh baengc zuqc longx mi'aqv. Maan ninh, ninh zuqc hingh jiex mienv nyei qaqv mi'aqv oc, bun ninh baengc zuqc duqv njien-youh mi'aqv. Weic zuqc, weic zuqc dauh m'sieqv dorn, mv gunv ninh maaih baengc mv baac, mv gunv ninh maaih baengc jaav jutv oc, maaih baengc, maaih maengc, ninh maengc mv benx kouv mv baac ninh mv nyeiv, ninh mv nyeiv ninh mienh, ninh mv nyeiv laangz mienh. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo Ziouv Yesu nyei haaix, ninh za'gengh lorz mbuo Ziouv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aqv oc. Za'gengh lorz mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mingh taux wuov, yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh za'gengh buatc ninh nyei kouv, buatc ninh nyei zeqc naanc, mbuo Ziouv Tin-Hungh zuqc bun ninh maengc duqv njien-youh oc. Sou hnangv nor gorngv oc, gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv ninh njaaux mbuo, ninh mbuox mbuo, ninh nyei siang-ngaengc waac bun mbuo nyei maengc haih duqv longx, dongh mbuo sienx ninh nyei mienh. Ninh oix ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc, ninh nyei mienh, ninh nyei benx gux yungh naaiv, ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv naaiv. Mbuo sienx ninh nyei waac, ninh nyei ngaengc waac oc, mbuo zuqc kaux ninh nyei waac, mbuo zuqc nanv jienv ninh nyei waac oc. Mbuo zuqc nanv jienv ninh nyei waac. Mv gunv maaih ziangh hoc buangh zuqc nyungc yiem mbuo nyei maengc seix, mv gunv maaih ziangh hoc buangh zuqc haaix kouv yiem mbuo maengc baac oc, mbuo nyei buonv-sin maaih baengc fai ni? Mbuo nyei hnyouv maaih namx fai ni? Mbuo nyei hmuangv-doic maiv njien-youh fai ni? Mbuo oix zuqc mingh taux mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Sunday hnoi mbuo zuqc mingh taux ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo yiem biauv mbuo zanc-zanc mbuo nyei hnyouv yaac mbuo zuqc baaix mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo zaah mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax, mbuo nyei win-wangv dauh naaiv oix zoux bun mbuo mv oix mingh ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. So you always on a Sunday mbiauz nyanc diuv. On a Sunday mbiungc duih mbiungc oc, duih mbiungc yaauc. So you on Sunday naaiv, mbuo yietc zungv nyei kouv daaih, mbuo nyei baengc cuotv daaih oc, mbuo yietc zungv nyei lueic daaih. How come on Saturday fai ni, diex norm hnoi mbuo mv zoux gong nyei hnoi fai ni, mbuo hitv kuonx nyei hnoi, mbuo yaac haih henv daaih, mbuo yaac mv haih maaih mau, haih maaih qaqv, haih maaih qaqv daaih oc. Zoux hnyouv nor, why I say on not Sunday naaiv, mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh nyei norm hnoi naaiv, zoux hnyouv mbuo yaac maaih lueic nyei jauv daaih, maaih mv oix mingh ceng mbuo Zaangc Diex Ziouv, mv oix mingh bun mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo zoux hnyouv, weic zuqc mbuo nyei win-wangv, mbuo nyei win-wangv dauh oc, mv dauh Saadaan, mv dauh waaic daaih naaiv bun dauh m'sieqv dorn nyei maengc kouv 8 hnyangx naaiv. Feix hnangv ninh oix bun mbuo mv oix mingh taux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo duqv bun Tin-Hungh duqv buatc mbuo nyei zeqc naanc, buatc mbuo nyei kouv, buatc mbuo nyei mv njien-youh yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv naaiv. Ninh oix bun mbuo mv dungx bun mbuo Tin-Hungh buatc mv deix jauv, liuz zoux bun mbuo lueic, zoux bun mbuo lamz, mbuo mv oix mingh oc, yiem gueic jienv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh buatc mbuo nyei zeqc naanc, tengx mbuo zorc mbuo nyei baengc, bun mbuo maaih njien-youh oc. Mbuo nyei dauh win-wangv oc, bun mbuo hnangv naaiv. Hnangv nor haaix zanc mbuo dongh mbuo duqv haiz mbuo nyei hnyouv oc, hnyouv namx nyei ziangh hoc fai heuc zoux mbuo hnyouv lueic mv oix mingh ceng mbuo Tin-Hungh fai yiem biauv fai ni, zoux mbuo lueic aqv, sueih binc lorz nzuonx ih hnoi kouv haic, mbuo mv oix daux gaux laengz zingh Tin-Hungh mbuo nyanc hnaangx lorqc. Mbuo mv oix daux gaux laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi bun mbuo maengc taux lorqc. Mbuo mv baac laengz zingh Tin-Hungh, o, mbuo jouh Tin-Hungh nyei qaqv goux mbuo ih hnoi mbuo lorz nyanc lorz hopv lorqc. Zoux bun mbuo lueic naaiv jauv bun mbuo, o, o, oc, mbuo mv zuqc lorqc, mv zuqc lorqc naaic. Mbuo mv zuqc lorz Tin-Hungh lorqc. Mbuo yietv buangh zuqc nor, yie hnamv taux nor, bieqc yiem taux mbuo nyei hnyouv, mbuo zuqc dengv Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox tengx mbuo hingh jiex nzengc. Mv norm ziangh hoc, mv dauh win-wangv naaiv oix gengh borqc mbuo norm ziangh hoc naaiv, bun mbuo haih mingh gueic jienv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo maaih qaqv yiem ninh, bun mbuo nyei kouv ndutv nzengc mingh oc, yiem mbuo nyei maengc oc. So, maaih ziangh hoc hnangv nor mbuo mv dungx fiev gorngv mbuo alone all the time. Mbuo mv heuc gorngv mbuo ganh nduqc dauh gu'haav mienh fai nduqc dauh mienh ndoqc mienh fai haaix ziangh maiv maaih dauh duqv buatc oc, maiv maaih dauh duqv buatc mbuo, maiv maaih dauh hiuv mbuo, maiv maaih dauh สนใจ mbuo oc. Mv baac mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh สนใจ mbuo nyei. Mbuo zuqc souv wuonv yiem ninh nyei waac, ninh laengz nyei ngaengc waac bun taux mbuo, ninh nyei mienh oc, weic zuqc Tin-Hungh hiuv mbuo oc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo norm norm dorngx mbuo mau, norm dorngx mbuo mun nyei, norm dorngx mbuo maiv qaqv nyei, norm norm dorngx mbuo qiemx zuqc ninh nyei. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo oc, hiuv nzengc mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo yiem ndiev mbuo nyei maengc gengh ndortv njiec ndiev, gengh kouv yiem ndiev, yiem ndiev horngz gou gau oc, mbuo maiv qaqv. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh buatc mbuo nyei. Ninh zeix mbuo daaih sou jienv norm norm mbong ningv gu'nguaaic oc, bun mbuo nyei maengc duqv njien-youh duqv longx yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo sienx kaux ninh, mbuo nanv jienv ninh nyei waac, ninh laengz nyei waac oc, mbuo nyei Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv-baeqc Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic zien nyei Tin-Hungh, ninh oix ceix fuqv mbuo Tin-Hungh. Mbuo zuqc nanv jienv ninh laengz nyei ngaengc waac, ninh zien ngaengc waac. Mbuo zanc haih sou jienv norm mbong hlang jiex nyei gu'nguaaic, dongh norm mbong naaiv oc, yiem jienv mbuo nyei dorngx naaiv oc, yiem jienv mbuo maengc oc. Ninh yie buatc, okay, ninh maaih mienh camv gunv oc. Ninh yie buatc taux ninh nyei mienh, okay, yie buatc taux dauh sieqv dorn, ninh zuqc dingh, ninh zuqc yutc nzauc, ninh stop everything, okay. Ninh yutc nyei, ninh mv njaaux, ninh mv caux dauh gorngv aqv, okay. Ninh buatc dauh sieqv dorn, ninh gengh korv-lienh, ninh za'gengh maaih hnamv nyei, ninh hnyouv korv-lienh dauh sieqv dorn, ninh za'gengh hnamv dauh sieqv dorn oc, mv dauh dorc naaiv. Ninh zuqc heuc mv dauh dorc bun ninh baengc naaic gaax ninh dorc, baengc oix zuqc longx oix longx oc. Ninh za'gengh bun dauh dorc baengc longx mi'aqv. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei. Mv gunv sometimes mbuo haiz gorngv, oh man, our God is so busy oc. Mbuo nyei baamh gen naaiv mienh naaic hnangv, qiemx zuqc ninh nyei camv oc. Maaih mienh zungv gauh longx, maaih sienx-fim gauh longx mbuo, mbuo zungv yiem mbuo nyei line zungv gauh go jiex mbuo kauv taux yiem go gorx maaih deix yiem wuov ndaangc mbuo. Mbuo mv dungx hnamv naaiv yiem taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv dorh mv deix jauv daaih nqaeqv taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc, ninh nyei baengh orn yiem mbuo taux mbuo maengc. Mbuo zuqc mingh yiem jienv ninh nza'hmien, bun mbuo taux aqv, mbuo souv yiem jienv Tin-Hungh nza'hmien. Ninh yiem hnangv dorngx, ninh hnangv dorngx, ninh zuqc gengh buatc mbuo, ninh gengh zuqc bun mbuo maengc duqv longx oc. Zoux hnangv nor, mv baac Tin-Hungh haiz, Tin-Hungh notice naaiv sieqv dorn oc. Maiv maaih mienh notice naaiv sieqv dorn oc, maiv maaih dauh notice naaiv sieqv dorn. Mienh zungv gorngv nyei fai, o, dauh sieqv dorn naaic, hnangv nor jaav jutv zoux mingh, zeiz maaih jienv baeqc nor naaic, nor nyei duqv mingh nyungc dorngx oc. Mv baac ninh mv nyei, mbuo yaac mv dungx nyei. Mbuo yaac mv dungx nyei. Mbuo hnangv dauh sieqv dorn naaic, ninh kouv, ninh diev kouv, ninh jaav jutv duqv 18 hnyangx oc. Saadaan hoic duqv ninh baengc, hoic duqv ninh maengc, hoic duqv ninh 18 hnyangx, ninh kouv ndongc naaiv gaux oc. Liuz mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh yaac buatc ninh ndongc naaiv gaux, kouv ndongc naaiv gaux, bun ninh maengc duqv longx aqv. Oc, maaih sometimes ninh yaac fih hnangv nyei dauh sieqv dorn. Ninh yaac probably feel unimportant, unnoticed, because ninh nyei situation oc, ninh nyei maengc naaiv. Maaih deix baav ziangh hoc ninh zungv haiz oc, ninh nyei maengc naaiv, ninh naaic yietc dauh maiv mingh dauh mienh, mienh waaic mienh oc. Mienh zungv gunv taux ninh laangz zong zungv mangc jiex ninh fai mangc aiv ninh fai oc. Ninh zungv haiz, o, ninh maiv jaax-zinh nyei mienh oc. Mv baac ninh duqv hiuv Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh, ninh mingh kaux Tin-Hungh, ninh mingh lorz Tin-Hungh, duqv haih tengx ninh dauh. Mbuo yaac zuqc hnangv nor, mbuo zanc-zanc zuqc lorz mbuo Tin-Hungh. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh zuqc buatc mbuo, hnangv ninh buatc dauh sieqv dorn. There's a lot of things that cripple our life and our faith to our God, Lord Jesus Christ oc. Maaih qiex nyungc zoux bun mbuo mau yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo maengc zoux mbuo mau yiem Tin-Hungh, zoux mbuo leih go Tin-Hungh. Mv baac mbuo mv dungx bun mv deix jauv daaih leih zoux mbuo leih go Tin-Hungh aqv. Zoux mbuo mv mingh oix mingh lorz Tin-Hungh oc. Yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh oc, weic zuqc mbuo dauh dauh se benx ninh nyei dorn, benx ninh nyei sieqv, benx ninh nyei mienh oc, benx mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo se ninh nyei, mbuo se ninh. Naaiv norm ziangh hoc ninh njiec liuz 2000 hnyangx aqv, ninh daaih lorz mbuo. Ih zanc ninh daaih fih hnangv nyei daaih lorz mbuo. Ninh oix heuc mbuo mv dungx nyei, mv dungx ndortv hnyouv. Weic mv gunv mbuo buangh zuqc nyei jauv fai ni, maaih ziangh hoc mbuo kouv haic fai ni, yiem mbuo maengc fai ni, maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo maengc haiz ndortv haic mv benx yiem mbuo maengc fai ni oc, mbuo mv dungx ndortv hnyouv. Mbuo zuqc mingh lorz ninh. Mbuo mv dungx hnangv, mbuo zuqc hnangv dauh sieqv dorn nor. Mv zeiz gorngv laaix mbuo nyei jaav jutv aqv, mbuo nyei haic, mbuo mv mingh lorz Tin-Hungh, mbuo mv zeiz nor. Mbuo zuqc lorz Tin-Hungh, mbuo zuqc mingh zoux leiz-baaix, mbuo zuqc gueic jienv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Lungh ndorm zanc before mbuo mingh zoux gong fai ni, lungh ndorm zanc mbuo before mbuo zoux nyungc fai ni, Mbuo hmuangv doic qiemx zuqc nyei fai ni? Mbuo fu'jueiv qiemx zuqc nyei fai ni oc? Bun mbuo Ziouv Tin-Hungh duqv buatc mbuo, duqv buatc mbuo ga'naanh, duqv buatc mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh zuqc za'gengh oix ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo nyei maengc duqv longx yiem mbuo nyei maengc oc. Zoux hnangv nor, mbuo zuqc jouh Tin-Hungh nyei siang-ngaengc waac, ninh nyei siang-ngaengc waac, ninh nyei waac oc, ninh nyei nziaamv daaih zorc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei maengc, zorc mbuo nyei baengc, zorc mbuo nyei sienx fim, bun mbuo duqv longx yiem mbuo nyei maengc, zorc nzengc nyei. Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo. Maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo, Tin-Hungh la'kuqv mbuo mi'aqv. Maaih ziangh hoc mbuo haiz mbuo nyei maengc naaiv mbuo ganh mv สำคัญ yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo mv duqv la'kuqv. Ziouv Tin-Hungh buatc jienv mbuo nyei. Ziouv Tin-Hungh mangc jienv mbuo nyei. Tin-Hungh hiuv nzengc mbuo. Mbuo mingh lorz mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, mbuo maiv dungx nyaiv ninh, mbuo maiv dungx zatv mbuo ganh gauh faix jiex, gauh faix jiex ninh. Mbuo zuqc lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh zuqc ceix fuqv bun mbuo, ninh zuqc goux longx bun mbuo. Ninh buatc mbuo nyei zeqc naanc lauh aqv, buatc mbuo diev kouv lauh oc, mv dauh win-wangv naaiv ninh zoux doqc mbuo lauh aqv, mv baac mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh buatc mbuo nyei. Ninh henv jiex nyei nziaamv, cin-nzengc jiex nyei nziaamv, maaih qaqv nyei nziaamv. Mbuo mingh taux ninh nza'hmien, mbuo dorh nzengc mbuo nyei ปัญหา, nyungc-nyungc ปัญหา an jienv ninh nza'hmien, an ninh nyei zaux, ninh zorqv nzengc, ninh zorqv nzengc oc, bun ninh nyei baengh orn, bun ninh nyei youh tengx mbuo, bun mbuo hnangv yiem mbuo nyei maengc hnangv oc.